partager avec Doubidou. Doubidou est joyeux parce qu'il a gagné un grand gobelet de billes en participant à un concours ce dimanche. Dalito a les larmes aux yeux parce que lui, il a tout perdu lors du concours. Mon pauvre Dalito, ce n'est pas grave de perdre, lui dit Doubidou. L'essentiel, c'est de participer. Tu dis ça parce que tu as gagné. Moi, je n'ai plus de billes et je vais être obligé d'en racheter, renifle Dalito. Ne t'affole pas, je vais partager les miennes avec toi, lui promet Doubidou. Dalito retrouve le sourire et il remercie Doubidou pour son geste amical. Doubidou est très heureux parce que sa tante lui a offert un grand pochon de bonbons. Et il rencontre Baladine qui a l'air bien triste. « Qu'est-ce qu'il t'arrive, Baladine ?» lui demande Doubidou. « J'ai perdu mon bracelet, celui que je préférais, » lui répond-elle. « Tu veux que je t'aide à le chercher ?»« Oh oui, s'il te plaît, tu es bien aimable, Doubidou. » Pour la consoler, en attendant qu'elle retrouve son bijou, Doubidou verse la moitié de ses bonbons dans un sachet pour les donner à Baladine, qui se sent déjà beaucoup mieux. Doubidou est ravi. Il a confectionné des foulards colorés ce mercredi. Il croise Bida, qui regarde avec envie le splendide foulard bleu qu'il porte au cou. « Tu as de la chance d'avoir un beau foulard, Doubidou. Il est magnifique. »« Oh, c'est vrai? Il te plaît ?» se réjouit Doubidou. « Je ne te mens pas, j'aimerais bien en avoir un comme celui-là, » le complimente Bida. « Alors j'ai ce qu'il te faut, » réplique gaiement Doubidou. Il sort un foulard orange de sa besace et il le tend à Bida. « Si tu le souhaites, je pourrais même t'apprendre à en faire. » Bida se réjouit d'avance de pouvoir réaliser de ravissants foulards. Mais en attendant que Doubidou lui enseigne la technique, elle enveloppe son cou avec celui qu'il lui a proposé. Ils reprennent chacun leur chemin, enchantés de leur rencontre. Doubidou est contrarié parce qu'il a fait tomber son goûter dans la boue. Dalito, qui a tout vu, se précipite pour le réconforter. « Ne t'en fais pas, Doubidou, ce n'est pas dramatique, les oiseaux vont se régaler. »« C'est sûr !» s'exclame Doubidou. « Mais moi, je n'ai plus rien à manger. » Pas de problème, je vais partager avec toi, le rassure Dalito en lui donnant la moitié de son sandwich. Doubidou remercie chaleureusement son copain et il poursuit sa route tout en se régalant
parce qu'il avait vraiment très faim. Doubidou est très ennuyé parce qu'il n'a pas trouvé de fleurs pour apporter à l'école, comme sa maîtresse l'avait demandé. Baladine, qui passait par là, s'arrête pour lui parler. « Tu fais une drôle de tête, Doubidou, qu'est-ce qu'il t'arrive ?»« Je n'ai pas pu cueillir de fleurs, et j'ai honte de devoir arriver à l'école les mains vides. »« Ne t'inquiète pas, » l'apaise Baladine. « Regarde mon énorme bouquet, j'en ai assez pour deux. » Doubidou, ému, affiche un beau sourire à son ami. Il est soulagé de pouvoir aller à l'école avec des fleurs comme tous les autres camarades de sa classe. Doubidou est chafouin. Sa famille est partie pour la journée et il s'ennuie tout seul. Il tourne en rond dans son jardin, morose comme la météo. Bida, prévenu qu'il serait seul aujourd'hui, arrive toute guillerette pour lui tenir compagnie. « Viens au parc avec moi, Doubidou, on pourra jouer ensemble. »« C'est vrai, tu es gentil, Bida. Je suis vraiment content, ça va me remonter le moral. » soupire Doubidou. La surprise est grande pour Doubidou quand il voit apparaître Baladine et Dalito. Il va passer une agréable journée au parc avec eux. Il est doux d'avoir de vrais amis, parce que quand l'un est en détresse, l'autre est toujours présent pour partager, aider et réconforter.